croeso i'r ail wers. Heddiw, da ni am adolygu chydig a dysgu am allwedd y bas. Ydych pren mesur eich beirw chi'n barod? Tynnwch lun yr erwydd i ddechrau. Reit, dyma ni'r treble clef. Fyny ac i lawr a thro bach ar y gwylod. Dyna ni. A beth am drio cofio y nodau? Be di'r cynta ar y linell gynta? E. Yn y gofod cynta, y nodyn ydy yf. Ar yr ail linell, g. Yn yr ail ofod, dyna i ni a. Y linell nesa, y nodyn ydy b. Yn y gofod nesa, dyna ni c. Y linell nesa, y nodyn ydy d. Y gofod ola ydy e. A'r linell ola yf. Da iawn chi. Nesa, da ni am chwarae gêm fach a gweld os allwn ni gofio'r nodau. Peidiwch â phoeni, allwch chi fynd yn ôl i drio eto, neu ymarfer os gewch chi o'n anghywir. Reit, da ni yn creu erwydd arall rwan. A wedyn ni orffen, da ni am wneud treble clef, da chi'n barod? Dechrau ar yr ail linell, cofiwch. Rownd i fyny, i lawr drwy'r canol a gwneud y tro ar y diwedd. Dyma ni ddechrau'r gêm. Dyma ni nodyn B. Fedrwch chi sgwennu'r nodyn i mewn? Dyna ni. Yr ail un rwan, dwi am sgwennu'r nodyn. Be di enw'r nodyn yma? Ie, yf. Beth am hwn ta? Da chi'n cofio be di hwn? Ie, a. Be am y nesa? Da iawn. G. Be am hwn? Fedrwch chi gofio? Gawsoch chi o'n iawn? Reit, y nesa. Y linell gyntaf, be oedd hwnna? Na ni, e. Y trydydd gofod i fyny. C. Y gofod cynta, be di hwn? Yf. A'r gofod ola? E, dyna chi. Nawr, allwch chi gofio y frawddeg? Dwi'n dechrau gyda G. Fedrwch chi gofio'r gair oedd yn dechrau gyda G? A be am yr E? Be oedd y gair? D. Be oedd y gair yn dechrau gyda D? A wedyn B. Be oedd hwnnw? A'r yf. Fedrwch chi gofio y frawddeg? Eliffant gwyn bydd dawel fory oedd ymrawddeg i. Gawn ni weld os fedrwch chi ddilyn hyn. Dechrau fo'r yf. Dwi rwan yn mynd i wneud yr C. A beth sy'n dod yn y canol? A. A beth sy'r goll? E. Fedrwch chi gofio'r frawddeg? Nithon ni. Dyma hi'r frawddeg. Fi a Catrin enillodd. Da iawn chi. Lliwiwch y galon i mewn os hoffech chi. Nesa, tynnwch lun o'r erwydd eto. Da ni am ddysgu am clef y bas ar ôl i ni greu yr erwydd yma. Mae clef y bas yn ffrind newydd i ni heddiw. Mi fyddwch chi eisiau ddechrau fo ar y bedwaredd linell i fyny efo dot. A da chi am droi fyny a rownd a lawr. Ac yna, da chi am wneud 2 ddots bach bob ochr i'r linell. Dechrau eto.
dot ar y bedwaredd linell o'r gwylod, i fyny ac i lawr, a 2 ddot bach. Unwaith eto. Dot cynta, i fyny ac i lawr ar 2 dot. Unwaith yn rhagor, i fyny ac i lawr ar 2 ddot. Tro ola, i fyny a reit rownd i lawr ar 2 ddot. Os ydych chi wedi rhedeg allan o bapur fel ydw i, pwyswch pause a nôl darn arall o bapur. Da ni am greu erwydd arall. A rwan da ni am wneud cleff y bas. Dechrau ar y bedwaredd linell i fyny ac i lawr a cofiwch y 2 ddot. Reit, da ni am ddysgu'r nodau rwan. Llinell gynta, y nodyn ydy G. Yr ail linell, y nodyn ydy B. Ar y drydedd linell, enw hwn ydy D. Y bedwaredd linell, F. Ac yn ar linell ola, A. Tynnwch linell i lawr yn fanna rwan, a da ni am wneud y nodau yn y gofod nesaf. Gofod cynta ydy A. Yr ail ofod, C. Y gofod nesaf, E. A'r gofod ola, G. Fedrwch chi greu brawddeg rwan eich hun efo'r llythrennau y nodau G, B, D, F, A. Gewch chi bwyso pause ar y fideo a meddwl rwan, neu allwch chi wneud o fel gwaith cartre. Y nodau yn y gofod, A, C, E, G. Allwch chi wneud brawddeg allan o'r llythrennau yma hefyd. Dwi'n siŵr y gallwch chi. Triwch eich gorau glas. Y peth ola da ni am wneud yn y wers yma ydy creu erwydd arall, ac yna da ni am dynnu llun o'r nodau i gyd yn y drefn gywir yn cleff y bas. Da chi'n barod i wneud cleff y bas? Cofiwch mae dechrau ar y bedwaredd linell o'r gwylod. I fyny ac i lawr ar 2 ddot bach na cofiwch. Dechrau ar y linell gyntaf. Be oedd hwn? G. Y gofod cyntaf. A. Yr ail linell. B. Yr ail ofod. C. Y linell nesaf ydy D. Y gofod nesaf ydy E oedd hwnna. Y nesaf ydy F. Y gofod ola G. A'r linell ola 1 ydy A. Da iawn chi. Da chi rwan wedi dysgu yr holl nodau sydd ar yr erwydd yn y treble clef ac yng nghlef y bas. Dwi wir yn gobeithio eich bod chi wedi mwynhau, a welai chi tro nesaf.